Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Pastu doakan anda sentiasa sihat, ceria, bersemangat dan sentiasa beriltizam ya untuk memperbaiki diri dari masa ke semasa ya. Baik, dalam siri kali ini Pastu nak sambung lagi tentang prinsip-prinsip komunikasi Islam ya. Dan kali ini kita akan membincangkan prinsip yang kelima iaitu kaulan layyinan ya. Kaulan layyinan ya. Dan kita telah membincangkan dalam siri-siri sebelumnya iaitu kaulan syadidan ya, perkataan yang benar, kaulan ma'rufan, perkataan-perkataan yang baik ya, kaulan balighan ya, perkataan yang sampai kepada maksud ya, kaulan maisuran, perkataan-perkataan yang mudah ya. Dan kali ini kita akan bincangkan pula kaulan layyinan ya, kaulan layyinan. Baik, sebagaimana biasa kita pernah jumpa ayat dalam surah Al-Baqarah ayat 83 ya. Allah SWT berfirman ya dalam surah Al-Baqarah, A'udzubillahi minasyaitonir rajim wa qulu linnasi husna, dan katakanlah kepada sesama manusia perkataan-perkataan yang baik ya, husnan, perkataan-perkataan yang baik. Dan salah satu contoh perkataan yang baik yang kita nak bincangkan pada sisi kali ini ialah kaulan layyinan ya, kaulan layyinan ya. Baik, apa itu dia kaulan layyinan ni ya? Dan di dalam Al-Quran kita dapat menemukan kalimah kaulan layyinan ini di satu tempat iaitu dalam surah Taha ayat 44 ya, ayat 44 ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim faqula lahu qaulan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha ya. Faqula, maka berbicaralah kamu berdua. Ini ayat yang menceritakan tentang kisah Nabi Musa dan Nabi Harun ya. Allah Taala perintahkan untuk berdakwah kepada Firaun ya. Jadi faqula maknanya berbicaralah kamu berdua lahu kepadanya. Nya di sini ialah Firaun ya. Kaulan layyinan ya, kaulan layyinan dengan kata-kata yang lemah lembut ya. Jadi kaulan layyinan ialah kata-kata atau perkataan yang lemah lembut ya. La'allahu, semoga ataupun mudah-mudahan ia ya yatazakkaru ya, akan ingat, atau yakhsha ataupun takut ya. Jadi ini perintah ya. Dan kita pun tahu dalam sejarah dalam Al-Quran banyak cerita tentang kisah-kisah Firaun ni ya. Bukan saja dia takbur, bongkak ya, dan segala macam sifat-sifat yang terkeji buruk ada pada dia ya. Bahkan Firaun mengaku dirinya sebagai Tuhan ya, dan memaksa ya pengikut-pengikutnya untuk mengakui dia sebagai Tuhan ya. Dah sampai satu peringkat yang begitu dahsyat sekali ya. Pun begitu Allah Taala memerintahkan Nabi Musa dan Nabi Harun ya untuk berdepan dengan Firaun dengan kaulan layyinan ya, kaulan dengan kata-kata yang lemah lembut ya. Jadi di sini kita dapat faham ya bahawa kalau kita nak berdepan dengan orang yang keras hatinya ya, yang bongkak, yang sombong ya, yang kasar ya, kita perlu menggunakan strategi yang Allah Taala perintahkan kepada Nabi Musa dan Nabi Harun itu, iaitu dengan kaulan layyinan, maknanya dengan cara atau pendekatan ya atau approach yang lemah lembut ya. Mudah-mudahan dengan cara yang lemah lembut ini ya, hati seseorang itu dapat kita tembusi, dapat kita tawan ya, dan mungkin akan mencetuskan perubahan ya, perubahan kepada sikap dia, perubahan kepada akidah dia atau kepercayaan dia, perubahan kepada tingkah laku dia ya, perubahan kepada amal kepada yang menjadi yang lebih baik ya. Itulah prinsip yang sangat-sangat relevan ya, bukan saja di masa Nabi Musa dan Nabi Harun, tetapi juga hingga ke hari ini ya, hingga ke hari ini. Dan kalau kita lihat dalam sejarah para anbiya, para nabi ya, para sahabat, para tabi'in, para ulama ya, dalam kerja-kerja dakwah mereka, mereka menggunakan pendekatan kaulan layyinan ya, kata-kata yang lemah lembut ya. Okey. Baik, dalam satu menurut Al-Qurtubi ya, yang dimaksudkan dengan kaulan layyinan ialah sebuah ucapan yang lemah lembut ya, apalagi jika berhadapan dengan orang-orang yang punya kekuatan ya, dan keamanannya terjamin ya. Jadi kita boleh guna pendekatan kaulan layyinan tadi ya. Dalam sebuah hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim, Nabi
Muhammad SAW ada bersabda yang maksudnya di sini, sungguh tidak ada sesuatu yang dihiasi dengan kelembutan kecuali akan nampak indah, ya. Sebaliknya sesuatu tanpa kelembutan tidak akan ada kecuali nampak buruk, ya. Jadi ini satu bentuk pengajaran yang menarik juga di sini, ya. Kalau kita dapat sesuatu secara lembut, ya, maka akan dapatlah keindahan, ya. Apalagi dalam interaksi, dalam komunikasi, ya. Okey. Baik, kalau kita lihat dari sudut bahasa, ya, layyinan, ya, layyinan bermaksud lemah lembut, ya, lemah lembut, ya. Kalau dalam konteks istilah, ya, qaulan layyinan ini adalah perkataan atau ungkapan yang baik, yang lemah lembut, sopan santun, ya, sehingga dapat menyentuh hati, ya. Sehingga dapat menyentuh hati. So, perkataan yang baik, yang lemah lembut, yang sopan, sehingga dapat menyentuh hati seseorang, ya. Dan seperti mana yang Pak Su bacakan tadi, kalimah qaulan layyinan ini dapat kita temui dalam surah Taha ayat 44, ya. Baik, kita lihat dari segi prinsip komunikasi, ya. Dari segi prinsip komunikasi, qaulan layyinan ini mendukung prinsip lemah lembut dalam komunikasi, ya. Sebab ada situasi di mana, ya, kita perlu menggunakan pendekatan lemah lembut, ya. Macam yang Allah Taala berikan contoh dalam ayat surah Taha tadi, ya, berdepan dengan orang yang takabur, orang yang ada kuasa, ya, orang yang keras hatinya, ya. Allah Taala perintahkan Nabi Musa dan harus menggunakan pendekatan qaulan, ya. So dalam kehidupan kita sekarang pun, ya, dalam kehidupan zaman moden ni, ya, dalam keluarga, dalam masyarakat, dalam berjiran, dalam masyarakat, ya, dalam berorganisasi, ya, di tempat belajar, ya, ada situasi-situasi dan banyak situasi yang kita perlu gunakan pendekatan lemah lembut ini, ya. Kerana hati orang ni tak sama, ya. Kalau kita lihat dari segi zahir saja kita tak nampak, ya, tapi bila kita mengenali seseorang kita akan nampak, ya, ada hatinya yang keras dan sebagainya, ya. Ada orang yang sombong, ada orang yang takabur, ya. Ada orang yang suka meninggi diri, ya, dan berbagai-bagai, ya. So pendekatan yang baik yang boleh kita gunakan ialah menggunakan pendekatan lemah lembut, ya. Baik, dari segi kaedah, ya, pertama kita boleh gunakan pendekatan lemah lembut ini atau qaulan layyinan ini. Satu, kita gunakan ungkapan, kata-kata ataupun ayat atau bahasa, ya, dengan cara yang lemah lembut. Maknanya cara kita mengungkapkan, ya. Kita boleh gunakan ialah pertama bahasa-bahasa ayat dan sebagainya itu perlu bahasa-bahasa yang sadidan, yang benar, ya, yang positif, yang baik, yang diterima oleh masyarakat setempat sebagai baik, ya. Itu satu. Kemudian cara kita mengungkapkan kata-kata itu, ya, cara kita mengungkapkan kata-kata itu akan memberikan nilai kelembutan, ya. Kalau kita cakap lemah lembut ni lawannya apa? Kasar lah. Ya. Kalau orang cakap kasar tu macam mana? Dalam pemilihan kata perkataan tu membawa maksud negatif, ya. Lepas tu disebut dengan cara yang kasar, ya, dengan suara tinggi, dengan menengking, ya, dengan mengherdik, menghina, kan. Itu lawan dia. Tapi kalau kaedah lemah lembut ni kita gunakan ungkapkan kata-kata yang sadidan, yang benar, yang baik, ya, yang positif, ya, dengan cara yang lemah lembut. Ya, ini kita mudah faham lah, ya, dengan cara lemah lembut. Yang kedua, untuk menjadikan dia lemah lembut kita gunakan nada suara yang rendah dan juga yang sedap didengar lah, ya, yang rendah dan sedap didengar. Jangan kita terlalu rendah orang tak dengar suara kita, kan, ya. Ya, yang rendah ataupun sederhana, ya. Dan satu lagi kita jangan cakap terlalu laju. Kalau kita cakap terlalu laju pun dah hilang kat situ kelembutan dia, ya. Atau kita cakap secara keras pun dah hilang unsur kelembutan. Maknanya nada suara yang rendah atau sederhana, ya, dan sedap didengar. Ya. Dan yang ketiga, tadi dah sebut nada suara, ya. Yang ketiga tadi nada suara yang rendah dan persuasif. Persuasif itu maksudnya apa? Persuasif itu maknanya mesej kita, konten kita tadi, ya, boleh mempengaruhi, ya, fikiran, perasaan dan hati seseorang tu. Ya. Sebab salah satu tujuan komunikasi adalah untuk mengajak orang berubah. Ya. Selain kita memberikan informasi atau maklumat, kita nak mengajak orang berubah ataupun kita nak mengubah fikiran dia, ya, kepercayaan dia, tingkah laku dia, amalan dia menjadi lebih baik. Itu salah satu tujuan komunikasi. Jadi nada suara kita selain daripada rendah juga memberi unsur atau nilai persuasif, ya, nilai yang untuk mempengaruhi, ya, gitu. Dan yang keempat, ya, pemilihan kata-kata yang boleh menyentuh hati, ya. Ada, ya, dalam vocab dalam istilah-istilah bahasa kita ni, bahasa Melayu ada, bahasa Inggeris ada, bahasa Arab, bahasa Jepun ni, ada istilah-istilah yang memang
kalau disebut tu dia boleh menyentuh hati seseorang ya. Umpamanya Pak Su sangat apa nama seronoklah dengar ada seorang pendakwah yang terkenal tu ya. Dia suka gunakan ungkapan Allah sayang kita. Ya. Dia jumpa orang tepi jalan ke gangster ke apa ke ya. Orang jahat macam mana pun dia akan sebut Allah sayang kita ya. Jadi Allah sayang kita tu adalah satu kata-kata yang lemah lembut dan menyentuh hati. Itu maksudnya ya. Baik, saudara dan saudari yang saya muliakan ya. Sebenarnya budaya kita ya, kalau kita tengok dalam tradisi masyarakat kita ya, dalam amalan ya, orang tua dulu ya, dan juga orang tua sekarang lah kan ya, yang mempunyai budi pekerti dan akhlak yang tinggi ya, yang nilai moral yang tinggi ya, memang mereka menggunakan kaedah ya, pendekatan kawalan layinan ini ya, bukan saja dalam interaksi seharian ya, tetapi dalam kerja-kerja apa nama dakwah, kerja-kerja mengajak orang, kerja-kerja membimbing orang ya, kerja-kerja mengajar dan sebagainya ya, banyak pendekatan kawalan lainan yang digunakan ya. Kerana kita memang faham ya, untuk kita menyentuh hati orang ya, kita guna pendekatan yang lemah lembut ya. Kerana itu mudah diterima ya. Kerana bila kita gunakan pendekatan lemah lembut, kita sebenarnya sudah membuang satu lagi elemen negatif, itu permusuhan. Kalau kita cakap kasar, kita tengking, kita suara tinggi, dia dah memunculkan unsur kebencian, permusuhan, kan? Jadi kita nak hilangkan elemen permusuhan, kebencian tadi, kita gunakan pendekatan lemah lembut. Ya. Mungkin sekali cakap dia tak apa nak dia dengar. Ya. 2 kali, 3 kali mungkin dia akan dengar dan mungkin dia akan berubah. Ya. Jadi inilah pentingnya pendekatan ataupun approach atau kaedah kawalan layinan tadi. Dan kita pun dah dapat dalam ayat tadi dalam surah Taha tadi, Allah Ta'ala perintahkan Nabi Musa, Nabi Harun menggunakan pendekatan kaulan layinan bila berhadapan dengan Fir'aun ya. Orang yang sejahat, orang yang setakbur Fir'aun yang mengaku Tuhan pun ya, kita Allah Ta'ala perintahkan gunakan kaedah kaulan layinan, apalagi kita berdepan dengan orang-orang yang bukan Fir'aun lah. Yang bukan Fir'aun ya. Jadi kita sangat dituntut untuk menggunakan pendekatan kaulan layinan ya, sama ada dalam komunikasi formal ataupun tidak formal. Baiklah, sehingga kita bertemu lagi dalam